Diarina Parpudion, saya digogom pamareta do pahatop ulon vaksinasi tu masyarakat, asa anggiat lamu margogo, pamatang ni masyarakat maralompar sahiton COVID-19 na masa nuaingon. Di Kabupaten Toba nungahira adong 22.000 manang 30% masyarakat nong divaksin sehali, HP manghiuton peraturan ikon padua halihon ni pamareta do muse manuntik vaksin tu masyarakat. Alai vaksin senuaengon dang adong dope dipatu-patu nama rumur ditoruni 10 tahun. Hatorangan di pasat Kepala Dinas Kesehatan Kabupaten Toba Amang Juliawan Hutapea di hari Jumat tanggal siana salpu. Di dogna sida ada orang sian haroroni vaksin dang adong dope masyarakat nong divaksin gabe hasitan manang marsahi di Tobaon. Alani di hatahon nasida do asa unang tubuh biar ni roha mololao divaksin. Tong-tong dope digogohon pam. Untuk vaksinasi masyarakat Kabupaten Toba untuk dosis 1 itu sudah kita berikan sekitar 22.000 orang. Yang untuk dosis 2 9.500. Jadi untuk vaksin dosis 2 masih ada kekurangan sekitar 12 ribuan. Mereka memaksin akan masyarakat asa unang hona sahid COVID-19 sia. Sian Toba TV Mabari tahun.